Sile tuzan zong a nungmi Pathian biatak i ruahṭi kho ding in caan sunglawi a kan petu kan Pathian i sunparnak co ko seh. Hmun kip le ram kip in hi thawngṭha online aa rak hrawmtu Pathian fanu fapa nan dihlak cungah Pathian nih nan herh ning cio in a thluachuah kut in samhpiak ko hna seh ti zong kha vun chim ka duh i hi bantuk miphun dawtnak zumtu herhnak taktak he ministry a kan derhpiaktu Reverend Abraham Sangnawl le innchungkhar cung zong ah Bawipa nih an herhmi thluachuah kha pe hna selaw miphun le ram caah Bawipa nih ṭhengṭhun le tambo bantuk hmang zungzal ko hna seh ti zong kha vun chim kan duh. Tuzan kan zapi te i ruah ding kai thimi Bible catlang Roma ngan 12 a hme pakhat si lai. Ka rel lai. Cucaah ku le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruang ah hin Pathian sinah a nungmi pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah ai pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Cathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh. I tuzan ah a nungmi raithawinak bantuk i pe u ti kha si. A nungmi raithawinak bantuk i pe u ti kha tuzan ah kan zapi te i ruat ding ka vun i thimmi si. Bible kan zoh tikah dawtnak cu dawtnak cu a hram kan zoh tikah Johan kuat khan ah a ngan pali hlei kua cun Pathian kan dawt kan timi hi amah nih a kan dawt hmasa caah kan dawt ve mi ka si te. Amah Pathian nih a kan dawt hmasa. Minung nih dawt awk kan theih lo lio le sertu Pathian um le um lo kan theih lo kan theih lo i saram bantuk kan tlonlennak hmun in Pathian nih a dawtnak in kan sining kha a thlen i rocotu fa amah innchungkhar zungzal nunnak co dingah kan sining thlen dingah a dawtnak kha langhter. Cu dawtnak cu zeitindah a langhter cu peknak in a langhter. Cucaah nihin ah kan pek kan timi zong hi amah Pathian a kan pek hmasa. Zeidah kan pek? Kan a fapa ngeihchun te kan Bawipa Jesuh Khrih kha misual nangmah le keimah caah hi van sunparnak vialte kaltak in vawlei ah sal sinak kha ai thim i nangmah le keimah kan luatnak hnga ding caah kan aiawh ah raithawi ding ah a nunnak vailam cung ai pe. Cu Pathian nih a sunglawi tukmi a kan pekmi cu a tingcomi nangmah le keimah nih cu dawtnak ruah bu tein cu dawtu Pathian sinah kan si khawh tawk tein pek ṭhan ding kha Bible nih a kan fialmi cu a si. Cucaah minung tampi cu mi nih kan cungah thil ṭha an tuah kha kan duh i mi nih thil kan pe hna seh ti cu kan duh i mi nih kan daw hna seh ti cu kan duh i mi nih kan thangṭhat hna seh ti cu kan duh nain kanmah nih mi va dawt ve le kanmah nih mi va thangṭhat ve le kanmah nih mi va pek ve ding kha cu kan tuak ti lo. Cucu Laimi kan chamhbaunak bik cu si. Mathai pasarih lei nih chung cun midang nih ka cungah tuah hna seh ti na duhmi kha nangmah zong nih va tuah ve. Midang nih ka cungah tuah hna seh ti na duhmi kha nangmah zong nih va tuah ve. Cucaah anih nih khin ka daw seh ti na duh cun nangmah zong nih na dawt ve hau. Na innpa na chakthlang nih ka daw hna seh ti na duh ahcun na innpa chakthlang cu dawtnak na ngeih ve hau. Mi nih ka thangṭhatnak bia chim hna seh ti na duh cun nangmah zong nih mi thangṭhatnak kha na chim ve hau. Cucu Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah hika ah Paul nih Rom khuami hna cu nannih cu a nung in pekmi pekchanhmi raithawinak bantukin Bawipa rian ah khan i pe u. Cucu biaknak taktak cu si te. Cucaah amah Pathian hrimhrim nih a kan dawt hmasa i a Fapa Jesuh Khrih kha a kan pek i kan dirhmun kha a kan thlen i muihnak sal in ceunak sal ah a thi hnga dingmi ruahchannak ngei ti lomi kan nunnak kha zungzal nunnak chungah a Fapa ngeihchun Jesuh Khrih pek in a kan cawithliartu Pathian dawtnak hi kan nih zong nih kan si khawh tawk tein a nungmi thawinak bantuk pek a hau e ti. Mah balte cu hika ka uar tukmi cu a nungmi a ti. A cio cio ai lo lo, pek paohpaoh a nung lo. Pathian sinah zeizat dah na pek ti kha Pathian a buai lo. Zei bantuk thinlung put in dah na pek ti kha Pathian a zoh. Na pekmi a tam a tlawm ah khan Pathian a buai lo. A petu thinlung na tinhmi kha zoh. Cu bantukin thawngtha chim cio cio zong ai lo lo. A nungmi thawngtha chimnak um, a nung lomi thawngtha bia timi um. Crusade kan tuah tik zongah crusade tuah paohpaoh ah ṭhangphohnak a tlung lo. Bawipa nih thluachuah a pek i Bawipa Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tik lawnglawng ah ṭhangphohnak a tlung i mi nun ai thleng i cucu Khrihfabu nih theipar an zun tawn. Cu bantukin hlasak ciocio zong zeitluk aw aw ṭhat zongah a nung lomi hlasak um. Pathian ai bochanmi, Pathian a ṭihmi, tinhmi hmaan tein Thiang Thlarau sawm bu tein hla thiang an sak ahcun an hla aw nih mi thinlung a damter. Mi thlarau a luatter. Bawipa nih sunparnak a co nain hla aw ṭha paohpaoh le hlasak thiam paohpaoh nih khan a nungmi raithawinak pek khawh si hlei lo. Cu bantukin thil kan pek tikah thlacamnak paohpaoh zong Pathian nih a let lo, a nungmi thlacamnak um. Cu thla kan cam tikah amah sunparnak ca si maw? Pathian duhning in thla kan cam maw? Kan nun ah Bawipa bawi hmunhma kan pe maw? Jesuh a bawi maw ti kha biapi tuk. Kan nun ah Jesuh bawi theng ṭung lo, tinhmi hmaan ṭung lo cun zeitluk thla na cam zongah na thlacamnak kha Bawipa nan let lai lo. Zei paoh hi a nung dih lo. A nungmi raithawinak um ko. Ka chim duhmi cu a nungmi thlacamnak um, a nungmi thangṭhatnak hla um, a nungmi thawngṭha um, a nungmi pekchanhnak um. A nungmi tuahsernak um, a nung lomi tampi um. Kan ram ah a nung lomi thlacamnak, a nung lomi Bawipa thluachuah pek lomi thangṭhatnak hla, Bawipa nih thluachuah pek lomi thawngṭha, Bawipa thluachuah pek lomi tuahsernak a tam tuk caah kan ram hi ṭhangcho lo. Cucaah cun Paul nih cun nannih Korin, sorry, nannih Rom khuami hna cu ti an duhtu hna Bawipa a ngan tukmi a vel in an duhtu hna Bawipa sinah khan a nungmi pekchanhnak bantuk i pe u. Cucu biaknak taktak cu si. Kan tuahsermi zeizong vialte a nun hau. Cucaah a nungmi cu a ṭhang lai te, a nungmi cu theipar a chuak lai. Nina kan ram ah bia-elnak a chuak. Nanmah zumhnak nakin kanmah zumhnak a ṭha deuh. Nangmah nang keimah ka piangthar deuh. Amah nak anih khi a thlarau deuh. Kan i al hna. Al hau lo. A nungmi zumhnak, a nungmi Zumtu nun cu a ṭhang i a theipar a chuak. Cucaah biakhiaktu cu a theipar si ko. Le hika ah a nungmi raithawinak bantuk kan pek lai timi then thum in then ka duh i a pakhatnak bik kan pek dingmi cu kan thinlung si. Cucaah phungthluk bia chungah ka fapa na lungthin kha rak ka pe, na thinlung kha rak ka pe. Samuel chungah cun Pathian nih timi cu Samuel nannih cu lenglei lawnglawng nan zoh ca dawh nan i palh cu kei cu chunglei lungthin a zohtu Pathian ka si ti. Cucaah hlathiang na sak tik zongah na hlabia kha Bawipa nih a biapi a chiahmi si lo i na aw ṭhat le chiat kha Bawipa nih a biapi chiahmi si lo i a satu na thinlung put kha Bawipa nih a zohmi si. Thil na pek tik zong na pekmi a tam na tlawm kha Bawipa nih a zohmi si lo i a petu thinlung put kha Bawipa nih a zohmi si. Thawngṭha na chim tik zongah na thawngṭha bia a ṭhat le ṭhat lo kha na thiam le thiam lo kha Bawipa nih a zohmi si lo i a chimtu na thinlung put kha zohmi si. Cucaah Bawipa nih na thinlung put rak ka pe te. Nihin ah hi kan thinlung put hi Bawipa nih a zoh duh bikmi si i cu thinlung put ah a ummi cu zeidah si tiah cun duhthimnak a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi cu maw Farasi mi hna, maw Farasi mi hna, nan baka nih lenglei lawng hi ṭawl hlah u, a chung kha thiang tein ṭawl u. Zeicahtiah mi a thurtertu le mi a sualtertu hi a chuak lei a si lo te, a lut lei a si lo te, a chuak lei nih pei sualter cu. Mi a thurhnawmtertu le sualtertu hi a lut lei a si lo te, a chuak lei pei nih pei sualter cu tiah Jesuh nih ti tikah Farasi tampi nih an fiang lo. Laimi tampi zong nih kan fiang lo i a lut lei cu sual lo, a chuak lei pe sual ko cu. Zu hrai khat cu kan din i a lut te sual lo te. Sualnak kan va tuah le ṭhalo kan chimmi ka pe sual ko cu. Kan chim lo kan chuahter lo cun a sual lo te tiah kan i lak i zu hrai khat din zong kha sual lo te kan i cawnpiak phah. Sinain kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chim duhnak taktak cu maka si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chim duhnak taktak cu a lut leinak a chuak lei nih a sualter deuh a timi cu zu na din tikah zu a luh hlan ah din duhnak lungthin a chuak. Na fir hlan ah fir duhnak lungthin a chuak. Mi kong na ceih hlan ah mi kong ṭhatlonak ceih duhnak lungthin a chuak. Na tuahsermi sualnak vialte a chuahtertu cu lungthin a si. Cucaah Jesuh nih a chim duh takmi cu Farasi pawl nan lungthin kha dawkaw a sual cu. Nan lungthin i ummi kha daw leng ah a langmi le a theipar chuakmi cu. Cucaah nan pakan kha lenglei lawng ṭawl a chung kha ṭawl u. Nan lungthin kha thlen a hau ti. Cu lungthin cu e ti. Jeremiah nih cun cakei nih a ṭial a thleng kho lai maw? Nikuru nih a cuar a thleng kho lai maw? Sualnak lawnglawng a tuah thiamtu nanmah nih zei thil ṭha dah nan tuah khawh lai? Lungthin cu damh khawh ti loin a zaw cang ee tiah a ti. Cu lungthin a zaw cangmi, cu lungthin a thur tuk cangmi kha chaiphiat in ṭawl len zong a thiang kho ti lo i tiin ṭawl len zong a thiang kho ti lo i cu a thur tuk cangmi damh khawh ti loin a zaw cangmi lungthin a thiantertu le damhter khotu cu a biatak le thlarau lawnglawng si. Thlarau le biatak lawnglawng nih thinlung kha thian khawh i thinlung kha damter khawh. Cucaah Pathian nih na lungthin kha ka pe. Na lungthin kha ka pe. Cucaah phung thukbia ngan pali me 23 ahcun nan thinlung kha ṭha tein veng u, zeicahtiah nunnak cerh tiputnak a hrampi a si, a ti. Cu thinlung put kha kan Pathian a kan halmi cu si. Na thinlung put kha cu thinlung put nih khan thil ṭha zong a chuahter, thil ṭhalo zong a chuahter. Zeizong vialte a hrampi cu kan thinlung a si. Cucaah hi thinlung ah duhthimnak um peng. Zumtu tampi piangthar tampi nih kan i cawnpiakmi cu kan pianthar bak in thlarau duhnak nih kan thinlung a uk i kan nun i thiang thlarau nih a hruai kan timi kha kan pal taktak. Kan pianthar le cangka tein kan nunnak ah hin taksa duhnak lungthin hi a tlau dih hrimhrim lo. Cucaah zumtu mi fa hna nih nitin kan doh dingmi ral cu lenglei ral si lo, kan chung ummi taksa duhnak ral kha kan ral ngan bik a si i cu kan chung ummi taksa duhnak thinlung ram kha doh peng ding kha si. Cucaah na duh thimnak nai palh sual a si ahcun cucu tlau si. Cucaah cun te kannih cu duh thimnak kan ngei ti lo, Thiang Thlarau nih a kan hruai timi khi zakhat ah zakhat a hmaan dih lo i zakhat ah zakhat a palh dih lo. Zeicah kan ti cun duh thimnak kan ngeih lo i Thiang Thlarau hruai ning in kan kal khi cu thlarau in a khatmi ca lawng a si. Thlarau a khat lomi nih cun a thinlung duhnak le a taksa duhnak hi hika hin a nung peng. Ezekiel 47 chungah Ezekiel nih langhnak a hmuhmi cu biakinn purpi tang in tiva pakhat te a luang i cu tiva cu Pathian nih a ka thawh i Ezekiel dong thong khat in tah law tan tuah a ka ti. Dong thong khat ka tan i ka vun tah tikah ka fek beu tiang si. Ezekiel a za rih lo tan rih dong thong khat in a ka ti. Dong thong khat ka vun tan tikah khuk tiang si. A za rih lo tan rih a ka ti. Dong thong khat ka vun tan ṭhan tikah tai can a si. A za rih lo tan rih a ka ti. Ti cu dong thong khat ka vun tan tikah cun a thuk tuk cang i ka tan ka a liau in ka liau e. Cu ti a thuh tuknak a liau in ka liaunak ka pawngkam ka zoh tikah cun nunnak thingthei kha ka hmuh cang e. A sullam tuk cucu kan thlarau ram ka chim i si. Minung hi khamnak thawngṭha biatak kan thei kan vun zumh bak in Thlarau ah hrin ṭhan kan si bakin kan fek beu can bantuk kha thlarau cu kan i hnim nain fek beu can a simi ti ah khan cun minung taksa duhnak a cawl kho tuk rih. Cucaah piangthar paohpaoh hi sualnak a tei dih colh lo. Piangthar paohpaoh nun ram ah hin taksa duhnak a tlau dih colh lo. Fek beu tiang lawng thlarau ah ai phummi kan nun ram ah cun taksa duhnak hi a cawl kho tuk rih, a ṭuan khawh tuk rih. Cucu Laimi tampi nih kan i palh caah thinlung ram in a rami zong kha Pathian aw ah kan puh i kan duhnak pi kha Pathian kan puh i biaphuan kan ti caah a tlin lo tikah kan hmual pho peng. Cucaah cun Ezekiel cu fek mio tiang ka za lo tan ri ti khuk tiang a tan bantukin Pathian bia kan ngaih deuhdeuh, thla kan cam deuhdeuh, thawngṭha kan ngaih deuhdeuh tikah thlarau nih a vun kan phum deuhdeuh khuk tiang khuk tiang ah cun minung ti khuk tiang a phum lo cun a tlik cun a tli kho ti lo nain a minung sinak kha a duh chuk, a duh cho, a duh nichuah lei, a duh nitlak lei a kal kho tuk rih. A duh thimnak a tlau rih lo. A duh thimnak lei a kal kho ko nain ti nih a control pah cang. Cucu thlarau khuk tiang ai in ai hnim cangmi nun cu a ti. Thil ṭhalo cu a tuah nain thil ṭhalo tuahnak nih khan a lawmhter ti lo, a diriam ti lo. Ca tu a ngei cang, control tu a ngei cang ee ti. Sinah ma cu tiang cu za maw za hlah, vun tan rih ti tai tiang a ti hnu cun ee ti. Tai tiang a phum hnu cun ee ti. A minung sinak ah za sawm nga cu ti nih control cang. Za sawm nga lawng kha a minung sinak kha nung cang. Cu bantuk thlarau ah tai tiang kan phum hnu cun kan minung sinak kha a tla thluahmah i thlarau sinak kha a theipar chuak thluahmah ee. Sinain ti cu dong thong kan a vun tan ṭhan dih tikah cun a thuk tuk tik cang ah khan a liau in a liau cang ee ti. Cucu thlarau khah nun cang. Amah duh in a si ti lo, ti nih a fenhnak le kha a liau cang. Cu ka pawngkam ka zoh tikah nunnak theipar ka hmuh a timi cu thlarau in khah tik lawnglawng ah mak a ngan hlei ruk zumtu hmelchunhnak cu mizaw cungah kut an chuan le an dam lai, khuachia kha an thawl lai, rul kha an tlai lai, an thi lai lo, sivai an din zong an thi ti lai lo timi kha thlarau a khatmi caah a chimmi a si i cu thlarau khah nun ngeih lio ah cun mizaw ca thlacam zong a dam a si, khuachia zong thawl khawh a si. Thlarau a khat lomi nih khuachia ṭhawl khawh si lo, mizaw zong damh khawh si lo, vawlei sualnak zong tei khawh si lo, piangthar paohpaoh thlarau in khah si lo. A pianthar hnu ah a duh thimnak kha Pathian a pe pengmi, a duh thimnak kha Pathian duh ning in a kal pengmi lawnglawng kha thlarau in khat i cu bantuk thlarau in a khatmi lawnglawng nih Bawipa sunparnak an langhter. Cucu piangthar paohpaoh nih Bawipa sunparnak an langhter lo. Pathian fa Khrihfa ka si timi paohpaoh nih Bawipa sunparnak an langhter lo. A pianthar hnu ah nawlngeih nun a ngei. Nitin a duh thimnak, a chiaṭha thleidannak kha Bawipa duhning le Bawipa lei ai pe pengmi nun lawnglawng ah khan thlarau na khat i cu bantuk thlarau a khatmi nunnak ahcun midang ca nunnak thing pei thingthei kha a tlai i midang ca nunzia theipar kha a lang i cucu vawlei ceunak, cucu vawlei cite timi cu si. Zohhmanh. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih cu misual min ah khamh dingah vawlei ah taksa sinak in rat i hrin a si lai ah khan Pathian nih nau in a herh cang. Jesuh cu minung kel tein hrin a sinak ah ding caah nau in herh cang. Cucaah Pathian nih a zoh a zoh i aho nau in dah ka hlan lai ti tikah nuhmei an tampi na tein nuhmei nau in a hmang lo. Ngaknu varzin a lawngka men tampi na tein a hmang lo. Aho nau in dah ai thim? Mary nau in ai thim. Cucaah vancungmi hmang in Mary sinah Pathian nih bia chimmi cu Mary nau na pawi lai, fapa pakhat na hrin lai. Mary nau na pawi lai, fapa pakhat na hrin lai. A ti bak ah Mary a si kho lo. A si kho lo. Zeicahtiah keimah cu virgin ka si, nau ka pawi kho lo. Zeicahdah virgin ka si ti? Joseph tlangval a ngei i a tlangval pa le amah karlak ah an thianghlim tuk caah virgin ka si timi kha a langhter. Cu a langhtermi thil ah cun zeidah fiang rih ti cun hi nau ka pawi cun ka tlangval pa Joseph nih hin a duh lai lo i a ka then lai. Cucaah kei cu virgin ka si ti ka theih caah a si kho lo ti al bak. Kan Bawipa Jesuh Khrih hrinnak dingah zeicah a lawngkammi nau in Bawipa nih a hman lo? Zeicah ham cangmi? Zeicah tlangval ṭha tein a ngeimi, biakamnak ṭha tein a tuah cangmi, a tlangval pa men mi duada si loin mi fel soisel bo a simi Joseph he biakamnak a ngei cangmi Mary thengte kha zeicahdah Pathian nih Jesuh hringtu dingah a thim? Cu zawn bak cun dakaw thinlung ka pe u ti cu na thinlung ka pe u timi a vun halnak te cu cu zawn te cu cu zawn te cun na thinlung kha ka pe timi a halnak cu si. Mary nau na bawi lai a si kho lo, kei cu virgin ka si. Zeicah Mary nih pem tuk. Bawipa bia ning in nau pawinak kha amen ka pek ahcun ka tlangval Joseph ka sung lai. Mary hmaika duh thim awk um cang. Joseph mai thim lai Pathian bia. Pathian nawl ma ngaih deuh lai, amah taksa duhnak Joseph he i um i Joseph he i dawt i Joseph co ma aa thim lai. A hmaika pahnih um cang. Vancungmi nih vun nawlmi cu Mary biatak kan chim. Atu na pawi dingmi nau hi thi le san pawimi si lai lo. Pathian thlarau ṭhawnnak thawng nau na pawi lai i fapa te na hrin lai. A min ah Jesuh na sak lai. A miphun vialte khamhtu si lai. Mary nih a duh a thim cang lai. Hi ka zawn a chim ka duhmi cu Pathian nih hin minung hi hramhram in zeitik hmanh ah rian a ṭuan lo. Kanmah duh thimnak cung te ah rian a ṭuantu Thiang Thlarau, rian a ṭuantu Pathian a si. Hramhram in pum ka fuam lo na ti tikah na ban in Pathian an dok lai lo. Thlacam ka fuam lo ti tikah Pathian nih hramhram na khuk an bilter lai lo. Nangmah duhthimnak cungah khan rian a ṭuanmi Thiang Thlarau si. Mary nih cun a tuak cang. Pathian nawl ka ngeih ahcun Joseph ka sung lai. Joseph kai thim ahcun a ka dawtu Pathian bia al hau. Zeidah kai thim lai? A hmai ka um cang. Cu bantukin zumtu paohpaoh hi nitin zantin te kan hmaika duhthim awk lam um peng. Cu duhthim awk lam cu thlarau duhnak le taksa duhnak, vawlei le thlarau duhthimnak um peng e ti. Cucu Deuteronomy chungah cun thihnak le nunnak, thluachuahnak le chiatnak duhthim awk lam pahnih kan chiah piak peng hna e. Mary nih zeidah thim cang lai? Cucaah Mary nih cun biakhiahnak a tuah. Zumhnak timi cu biakhiahnak tuah a si. Zeitindah biakhiahnak tuah? Joseph kai thim lai lo, a nungmi Pathian bia kai thim lai. Hi Joseph cu a thi khomi si, a ziam khomi si, a dong khomi si. Hi nak ca a dong kho ti lomi, a thi kho ti lomi, a nungmi Pathian bia kai thim lai. Cucaah Bawipa, keimah cu na salnu ka si ko caah na duhnak cu ka cung a tling ko seh, tiah Mary nih a nungmi Pathian bia kha ai thim. Mary nih a nungmi Pathian bia ai thim rualrual in Mary nunnak ah Joseph cu ka sung cang ti kha a pemh, a fiang ko. Cucaah Mark a ngan pahra chungah cun mi zeihmanh keimah le thawngṭha ruangah a nu a pa, a u a nau, a inn a lo, a chaw a va a sungmi cu, a kaltakmi cu tuchan hrimhrim ah let zakhat in a co ṭhan lai. Cucaah Mary nih cun Joseph kha kaltak in Joseph kha sung in Pathian duhnak kha ai thim ee. Cu Mary nih Bawipa na duhnak tling ko seh a ti bak in Mary nau inn ah nau pawi colh. Zeidah ka chim duh? Duhthimnak. Pathian. Pathian nih khan zeizong vialte tuah khotu a si ko nain zeicahdah Mary kha nawl a hal? Nawl hal loin Mary nau in khan nau pawiter khawhnak nawl le ṭhawnnak Pathian a ngei ko nain nau inn ngeitu Mary kha a thinlung a hal hmasa. Na khut na ka piu ma piu lo, innka na kon ma on lo. Mary nau na pawi lai hi na amen ma amen lo. Mary nih amen a pek hlan ah Mary nunnak ah Pathian nih rian a ṭuan nai sai lo. Mary nih amen a pek hnu lawnglawng ah Mary nau inn ah Pathian nih rian a ṭuan i Jesuh a pawi. Cu bantukin na nunnak ah hin Pathian nih hramhram in rian ṭuan lai lo. Nangmah nih innka na on lawnglawng ah Thiang Thlarau rian na chung rian ṭuan lai. Cucu Biathlam chungah mi zeihmanh innka hram ah ka dir ka kik ka aw thei innka ka onmi cu an sinah ka lut lai i zanriah ka dum lai. Nangmah nih thil ṭha nai thim lo cun Pathian thlarau nih an dok lai lo. Nangmah nih Pathian nai thim i na thinlung na pek tikah cu na pekmi thinlung kha a nungmi raithawinak a thlengtu cu Thiang Thlarau si. Bawipa subhanahu co ko seh. Cucaah a pakhatnak bik kan pek dingmi cu kan thinlung a si. Kan thinlung. Kan thinlung. Cucaah cun na thinlung hi Bawipa hmunhma pe. Chun a seh zan a seh. Na thinlung ah Jesuh sawm peng. Bawipa nihin ah hin Thiang Thlarau nang nih ka umpi. Thil ṭhalo ka tuah sual nak hnga lo nangmah nih ka bawm. Salm caṭialtu pa nih Salm 141 chungah Bawipa ka lei ah hin vengtu chia law ka hmur an cawngtu chia. Bawipa mi ṭhalo mi hna sinah kai tel nak hnga lo ka thinlung ka khampiak tiah a hmurka le a leidang ca hmanh ah khan Salm caṭialtu pa nih cun Thiang Thlarau kha a sawm peng. Hmunhma a pek peng. A thinlung ah Thiang Thlarau kha hmunhma a pek peng caah Salm caṭialtu pa nunnak ah cun Jesuh a bawi peng, Thiang Thlarau a bawi peng caah zeitik hmanh ah kehlei ah orhlei a pial lo ee. Cucaah cun nin zumtu kan nun ah a nungmi raithawinak kan thinlung kha Bawipa pek hau ee. Kan thinlung kha Bawipa pek hau ee ti. Pahnihnak kan caan kha ka chim lengmang mi cu zumtu kan nunnak ah a biapi bikmi a si ṭung. Satan nih a kan hlennak bik cu Laimi kan nun ah ummi cu hitin um. Kei cu pek awk ka ngei lo ti le thlacam ka thiam lo ti hi Satan hlennak fak bik a si. Kei cu pek awk ka ngei lo timi hrimhrim kha Satan hlennak si. Na pemh lo ca si. Pek awk ngei lo lo. Ni na Pathian nih a kan halmi cu sui ngun chawva sin lo hi na thinlung te thinlung pek awk na ngei lo maw? A nungmi paohpaoh nih nuhmei zong nih cathiam lo zong nih sifak zong nih mirum zong nih thinlung kan ngei dih. Cu kan chiaṭha thleidannak le kan duhthimnak kha Bawipa sin kan pek tik a nungmi raithawinak si. A pahnihnak ah caan. Minung paohpaoh nih caan kan ngei dih. Na caan kha Bawipa pe. Ka chim tawnmi cu nikhat ah nazi 24 um. Nazi 24 cu minute in kan tuak cun 1440 um. Ti cun minute 1440 nikhat te ummi chung hin an dawtu Bawipa caah minute zeizat dah na hman? Kha zumtu check na si. An dawtu Jesuh caah minute zeizat dah nikhat ah minute zeizat dah caan na hman? Kum khat ah ni 365 um. Dawtu Pathian caah ni zeizat dah caan na hman? Nina ram chung reng mi pastor vialte le Pathian rianṭuantu zumtu le nau vialte hna na nun vun i hal tuah. Kum khat ah hin aan dawtu Pathian caan ni zeizat ni hlawh dah na pek? Na caan ni zeitin na hman kha caan ka pek hau ee. Caan pek hau ee. Cucaah cun nihin ah na nunnak ah Bawipa nih an zaangfah i nunnak thaw an hlenh i ni ceu dawh an hmuhter i a nungmi hna sinah cawlcanghnak caan an pek i na caan hi a hman zia na thiam a si ahcun ee ti cucu thlarau fimnak si. Cucaah David nih Bawipa caan hman zia ka thiamnak hnga ding caah ka zaangfah. Zeicahtiah America an rum caan hman dan an thiam. Zeicahtiah Singapore an rum caan hman dan an thiam. Zeicahtiah Laimi kan sifah caan hman kan thiam lo. Caan man a thiam lomi ram paohpaoh cu kan ṭumchuk lai. Caan man a thiammi ram paoh cu a ṭhangcho lai. American ram te hna khi zeicah an rum? Nazi 24 chung pei din lo rian an ṭuan cu. Nazi 24 chung bak an i din lo. Chun a ṭuanmi khan chun an ṭuan i chun a ṭuanmi a dih bak in zan ṭuanmi nih an chan colh hna. Chun le zan ah zeitik hmanh ah an rian company khi ai din lo rian ṭuan peng. Macula kan nih Kawlram cu nikhat ah nazi pariat kan ṭuan. Nazi pariat chungah khan a chawng kan khunak kha nazi tam tuk um rih hawi. Cucaah pei kan sifah cu. Mirang le cu an i leng i biasawng an tlorh timi um lo. Laimi cu Kan i leng i zan tim tiang zong bisawng kan tlor mi kong kan ceih. Mi na kan leng i si maw? Kan rian vialte kan tlolh dih. Nu va a cak tukmi le len a duh tukmi nupi cu zeitik hmanh a khuasak ṭha lai lo. Pa len a cak tukmi a caan ihnak zaunak menmen ah a mang pengmi pa cu do cawi a vak peng lai. Caan hman dan kan thiam hau. Kan i Laimi cu caan hman kan thiam lo. Cucaah na caan ka Bawipa ca pe law. Maga cue te Genesis a ngan 15 ah Abraham sinah ceunak pin Pathian cu a vun lang i te Abraham cu a lau cu a dut a vun lau bak khan Pathian nih timi cu Abraham lau hlah, nangmah an hupphengtu le an chanhtu na Pathian ka si. Na laksawng a ngan lai hi, na thluachuah a ngan lai hi. A vun ti bakah Abraham nih lehmi cu Bawipa, zeitindah ka laksawng cu ngan khawh lai i ka thluachuah cu ngan khawh lai? Kei cu fa ka ngeih ṭung lo, ka ro cu Damascus khuami ka salpa Eliezer nih pei cohawh ko lai hi, kei cu fa zong ka ngeih ṭung lo. Pathian Abraham rah leng a chuak, leng ah chuahter i vancung khi zoh, arfi khi na hmu maw? Hmu, rel. Na rel cawk maw? Khi zah arfi zah a tammi tefa thluachuah kan pek lai. Bawipa sunpar cu ko seh. Cucaah na hram thok hme men selaw na donghnak ngan lai. Ne na ngakṭah te kan si zong a poi lo, sifak te kan si zong a poi lo, cathiam lo kan si zong a poi lo, kan mui ai dawh lo zong a poi lo. Sinain a poimi cu Jesuh ngeih lo poi. Cucaah ngakṭah te, sifak te, misual te, mi nih hlonhmi, fimnak thiamnak a ngei lomi ka si zongah Jesuh kan nun ti ahcun ee te Abraham sin kan bantuk hin na hram thok hi hme man selaw Job chungah cun na donghnak ngan lai ti bantukin le Abraham van ah tefa zat van ah arfi zat tefa kan pek lai, miphun nganpi kan ser lai ti bantukin mi zei paoh kan nunnak ah zumhtlak a simi nunnak ahcun cu Pathian biakam cu a tling peng ee. Cu Pathian biakam cu tling peng ee. Cucaah Abraham van ah arfi zat tefa kan pek lai caah hi thil na tuah lai. Caw kum thum a simi kha lah, meheh kum thum a simi kha na lak lai, tuu kum thum a simi kha na lak lai, lai leng le ṭhuro in na lak lai, rai na ka thawi lai a ti. Pathian biakam thluachuah a tlinnak hnga ding caah Abraham nih raithawi hmasa hau. Khamnak cu a lak tein kan co nain thluachuah hmuhnak hnga ding caah cun minung lei in kan tuah dingmi thil um peng. Minung lei tuah dingmi thil na tuah ve lo cun Pathian kha na nunnak ah zeitik hmanh sunparnak a langhter lai lo. Le cuticun Abraham nih cun caw cu thah, meheh cu thah, tuu cu thah, laileng le ṭhuro cu lak i rai cu a thawi e te. Langta nih raithawinak sa cu an vun zuan hnawh tawn i te. Abraham nih ṭhawl peng e te. Pathian sinah kan pekmi raithawinak kha langta nih a zuan hnawh tawn bantukin Pathian sinah kan i pe lai, Pathian sinah caan kan hmang lai, Pathian duhning kan nung lai kan ti lio hin kan nun ram hi Satan in hrawh ai tim peng ko e te. Makhat thlacamnak le Khrih thawnnak an ven peng hau e te. Abraham cu raithawinak biakṭheng cu a hngah lio pi khan a ngu sual e. A vun ngut tak bak khan launak nganpi cung a tlung i a vun i hloh tikah cun Pathian nih bia chim cang, Abraham, a biapi tukmi ka sinah raithawinak na tuah lioah na ngut tak caah langta kha ven lo in na ngut tak caah na tefa cu kum 400 hremnak an tuar lai, sal an tang lai. Abraham nih a caan sunglawi kha a ngut tak caah a tefa kum 400 sal an tang lai timi biakhiahnak na zulh colh. Cucaah sianginn kai lio ah a ngumi, caan ṭha kan ton lio ah a ngumi, Bawipa rian kan ṭuan lio a ngumi, Jeremiah 48 cang hra daithlang ka rian ṭuanmi cu an cung a chiat tlung seh. Pathian rian ṭuan cuahmah lio a ngu lengmang mi, Pathian he i biakchawnh lio a ngu lengmang mi nun ahcun caan hman a thiam lomi nun ahcun chiatnak nih zulh peng. Abraham na tefa hna cu kum 400 sal an tang lai. Abraham nih fapa Isak ngei. Isak nih fapa Jakob a ngei. Jakob fapa le pahra chan ahcun Joseph le a u le pahra chan ahcun 12 chan ahcun Kanaan ram cawhnuk le khualiti luannak Kanaan ram cu mangṭam a tlung ciammam i Egypt ram ah Joseph cu an zuar i Egypt ram ah Joseph cu Pathian nih a cawi thliar i vuanci choh a ṭuan tikah Egypt ram cu a rum cuahmah i Kanaan ram cu mangṭam tlung thluahmah. Cu tikah cun Jakob fapa le umnak Kanaan ram cu mangṭam a tlun cang caah purphiar ah an naupa an zuarmi Joseph sinah purphiar an va kal i Joseph hmai an bok i pur an va phiar e. Zeidah ka chim duh? Nihin ni ah Kanaan ram cu Pathian nih Abraham a kamhmi ram a si i thluachuahnak ram a si i cawnung le khualiti a luannak ram a si nain an naupa Joseph a zuar i an naupa Joseph cungah thil ṭhalo a tuah i an naupa Joseph cu thinlung put ṭhalo a ngeimi hna Jakob fapa le chan ahcun macu Kanaan ram cu mangṭam a tlung. Cucaah na thinlung put a ṭhat lo na ziachiat i ziar na ngei ahcun nang le na innchungkhar cu mangṭam nan tuar peng ko lai, mi kuli nan ṭuan peng ko lai, mi tang nan um peng ko lai. Thinlung put a ṭhami, a thinlung a thiangmi, a thinlung a dingmi Joseph cu Egypt ram ah Bawipa nih a cawisan i Egypt ram ah rawl a vui i an rum i an lianngan ko. Cucaah cun nihin ah thluachuahnak timi zong hi a ram le miphun a si lo, kanmah nunzia ah thluachuahnak cu ai hngat. Le cuticun Joseph sinah cun Jakob fapa le hna cu purphiar an va kal i Joseph he an va tong i a karlak bia vialte ka lanhtak dih lai. Joseph nih cun a u le cu nan naupa Joseph dawh ka si cu, nan naupa Joseph dawh ka si cu, va kir u, ka pa Jakob le innchungkhar vialte kha hi ka hin ra au hna u law cuticun Goshen ram in nan co lai a ti. Jakob fapa le innchungkhar minung 70 cu Joseph nih mangṭam in a khamh hna i Egypt ram ah Goshen ram ṭha taktak saṭil zuatnak ah thlaikheu cinnak ah a ṭha taktakmi ram cu an co ko nain Joseph a thih hnu cun thinlung put ṭhalo a ngeimi hna a u le chan ah cun naupa zuar mang i thinlung put ṭhalo a ngeimi hna a u le tefa vialte cu Kanaan ram an kir ti lo. Egypt ram ah kum 400 kum 30 sal an tang. Cu kum 400 kum 30 sal an tannak a ruang pahnih um. Pakhatnak, Abraham nih a biakṭheng a nguttak ruangah a caan a pek dih lo caah. Pahnihnak, Jakob fapa le pahra thinlung put ṭhalo an ngei i an naupa Joseph an zuar ruangah kum 400 le kum 30 sal an tang. Cucaah kan caan hi Bawipa pek hau ee. Hika te pakhat te ka ten men lai. Israel mi hna Pathian nih Egypt saltannak a vun chuah ṭhan tik hna ah khan saltannak in luat lawnglawng kha Pathian timhmi a si lo i sal in an luat leng ah cawhnung le khualiti luatnak Kanaan ram kha coter a timh tik hna ah Moses hruaitu a si nain Moses cu thasaram car ah ai palh caah Pathian nih hitin a ti, Moses, nang cu na mi na fa hna ka kamhmi hna Kanaan ram cu na lut lai lo, a lang lawnglawng na cuan lai, zeicahtiah hi mi hna ma zumh awk tlak loin naa palh cang caah nang cu Kanaan ram na co lai lo, thasaram car ah na thi lai. A cuanh lawng na cuanh lai te. Nin Laimi zumtu ṭhaṭha thlacam nun tampi ngeimi Bawipa thangṭhatmi zong hi aw thlarau ram ah kan i palh tikah cun thluachuah taktak co loin thasaram car a thimi kan tam tuk. Laimi Kanaan ram thluachuah co loin Egypt saltannak cu kan luat, hell tlaknak cu kan luat, khamh cu kan si nain nitin kan nun ah kan i palh camipuai kan sungh peng caah Bawipa nih kamhmi Kanaan ram luh loin thasaram car ah a thimi Laimi zumtu kan tam tuk. Kan nu le tete a thlum al man an ei manh lo, an thlacam bu tein an liam dih. Nihin Laimi zong kan zoh tikah hin Kanaan ram thluachuah a comi an tlawm tuk. A tam u cu thasaram car kan i hel. Zeicaah? Kan nun ah nitin cangpuai kan sungh caah. Moses zong cu thasaram car ah Israel mi hna hruai lio ah cami puai a sungh i a thin aa thlah dah sual i lungpi kha theng thun in vui nih a tuk i a thin a hun sual ruangah Kanaan ram thluachuah vialte cu sung dih thasaram car ah Bawipa nih a nunnak lak. Zeidah ka chim duh? Cu Israel mi Pathian nih a dawt tukmi hna miphun Kanaan ram a luhpitu ding ah Moses a nunnak a dongh tikah Moses rian sunglawi taktakmi changtu dingah Joshua thim. Zeicahdah Joshua thim? Zeicahdah Joshua chim? Joshua hi a ci le kor in tlangbawi phun an si maw si hlah? A tuanbia kan zoh tikah ti sin Joshua zeicahdah a thim? Keimah nih ka purh khawh dawk te le ka hmuh ve mi cu Joshua cu te Moses nu a zul lio te khan ee te biakinn kha a ṭhinh bal lo i biakinn rian kha chunzan in a ṭuan pengmi pa si. A caan kha Pathian sin a pek. Moses chan lio cun biakinn kha puan biakinn pi khin tuah cu ma cu biakinn cu a ṭhinh bal lo te. Joshua hi caan a ngeih fate biakinn a caan hmang te. A caan sunglawi vialte kha biakinn a caan a hmang i Pathian rianṭuannak ah a si khawh tawk tein caan ai pe pengmi si caah rian lian ngan taktak a simi Israel mi vialte Kanaan ram luhpitu dingah Joshua kha Bawipa nih a thim ee. Bawipa nih fiannak thluachuah in pe hna seh. Cucaah caan ṭha ṭha tein a hmang thiamtu, caan sunglawi tein a hmang thiamtu, zuamnak caan a hmang thiamtu cu an hmai ah teinak nih hngah. An hmai teinak na hngah. A tha thumi, a ngu lengmangmi cu zeitik hmanh ah mi kuli an ṭuan peng lai, mi tang an um peng lai, an bawngbi tlek peng lai, an phanet khat lei pia lai, khat lei sen peng lai. Sinain caan man a thiammi cu Bawipa nih a cawisan hna ee. Pathumnak kan chawva le kan thazaang a pek hau ee. Pek cio cio ai lo lo, a nungmi pek ak um. Hak kha Gai nih cun raithawi ve, Abel nih raithawi ve. Sinain Gai raithawinak cu Pathian nih cohlang lo i Abel raithawinak cu Pathian nih cohlan. Nina Pathian rianṭuantu tampi nih kan sermon tikah zeicahdah Kain raithawinak cu Pathian a cohlan lo ti ahcun sathi ai tel lo. Abel raithawinak cu zeicahdah cohlan ti cun tuthi ai tel caah tiah kan ti. Sathi lawnglawng hi Bawipa nih a cohlan a si cun zeicah changvut raithawinak um ṭung, zeicah thlaithar puai um ṭung? Sathi ai tel ṭung lo. Sathi le thi lo le a thau le thau lo ah Bawipa buai lo, a pe chantu thinlung kha zo. A pe chantu thinlung kha zo. Kain thinlung put le Abel thinlung put kha zo. Cucaah pek cio cio ai lo lo ee. Cucaah na pekmi paoh Bawipa lawm lo te. Laimi cu tulio na cu ramthumnak kan fale an um i Christmas tuahpiak tu an tam, kumthar tuahpiak tu an tam nain mi zeimaw Christmas tuahpiak ah khin cu Bawipa aa lawm lai ka zum lo. Zeicah Christmas ah caw le vok an thah an thah i a zan ah sachung ril he zun ding. Bawipa aa lawm bal lai lo. A nungmi pekchanhnak cu si bal lai lo. Zeicah a cawtum le a vok thau le a natum le a siakawng ah Bawipa buai lo. A petu thinlung put a zoh. A nungmi raithawinak. Cucaah cun ee ti maka cu pek nun. Laimi nih kan pemh lomi cu pek nun a si. Laimi nih kan pemh lomi cu pek nun a si. Chawva pek kan siang lo, kan sikhiar tuk. Midang sinin pek cu kan duh, midang sinin hmuh cu kan duh, midang nih kan pe na seh, kan bawm na seh ti cu kan duh nain kanmah le kan pek ve lai, kanmah le kan kut kan sam ve lai ti kha cu kan philh. Reverend Za Thio nih Facebook in sermon tawi tete ka vun thlah i ma cu chungah thazaang ka lak taktak mi cu ka vun rel mi cu Falam ah ee ti Pu Pek Thang le a nupi nu cu ee ti Falam ah ee ti Pu Pek Thang le a nupi cu ee ti Laimi nih missionary thlah kan theih hlan Laimi nih pek nun zong kan pemh hlan ah ee annih cu cheuhra cheukhat kha hmaan tein an pek lawng silon kuang te khan ser i mission ram mui ca rianṭuannak le sifak nuhmei ngakṭah bawmhnak dingah kuang te khan ser i an sanh tawn ee. An san i maka cu an pastor an pastor pa Reverend Hre Kio nih a va phun i thla cam tikah ma cu kuang chung te cu thong li me ti ma cu lio thong li cu a tam tuk a tam tuk zaran la khai zar som nga zar som li si lio ah thong li cu tam tuk Falam pu pek thang le nupi nu cu ahohmanh nih an cawnpiak hna hlan Khrihfabu hmanh nih missionary thlah kan theih hlan numei bawmh ngakṭah bawmh sifak bawmh kan pemh hlan ah annih cu kuang ten sar i Pathian sin an zumi thluachuah kha cu mission bawm ah le cu sifak bawm ah cun an ra thlak cang. Cucaah dakaw pek thang fale vialte thluachuah hmuh dih cu an inn vui nih a kang na ten Falam ah a rum bik an i cang peng. Zeicah pek nun pen ra ngeih cu. Kan nih Laimi cu pek nun pe kan ngei lo cu. Kan nih Laimi cu thlaici tu pe kan hman lo cu. Zun lawnglawng kan duh. Thlaici tu lo zunnak lam pakhat um lo Bible um lo. Cucaah na chawva kha Bawipa sin na pek ve cang lai ti. Na pek tikah porhlawtnak ruamkainak na pe lai lo ee ti. Amah Pathian nih an pekmi thluachuah rel bu tein cu dawtu Pathian ram kauhnak ca dingah tiah amah Pathian sunparnak tinh bu tein i seh chih bu tein na pekmi kha a nungmi raithawinak a nungmi pekchanhnak cu si. Ning kan nih Laimi tam cu minthan ruah lu pe kan pek cu. Khrihfabu nih lawmh bia chim na se ti pe kan pek cu roca te hna kan pek khin pei pek hi kan tha tho cu. Minung nih pekmi roca biapi lo Pathian nih theihpi mi peknak kha biapi. Pathian theihpi mi peknak kha biapi. Cucaah te hi ka hin Rockefeller timi mirum pa kong hi ka vun chim hmanh lai. Hi Rockefeller hi sifak fate a si nain Pathian dawtnak biatak a pem in Pathian kai bochan ahcun nikhat ni ahcun teitu ka si ve lai ka rum ve lai ti kha a pemh caah Pathian bochan in thlacam rian ai zuami te a tuanbia ahcun kum 40 a si ahhin mirum ah a chuah cang ai te. Cu mirum ah chuah bu cun thlacam ai zuam rih i kum 50 a tlin ahhin ee ti top 10 vawlei cung mirum pahra ai tel e ti. A rum tuk cang kum 50 si ah. Mah tluk sifak pa te kha Pathian bochan ai zuam tikah cun vawlei cung mirum bik pahrai tel cang e ti. Cu rumnak nih a vun nenh tikah cun e ti thlacam a dai thlang cang. Pumh a dai thlang cang. A chawva a buai cang. Cazin tuak a buai cang. Thluachuah petu Pathian kha thlah cang. A philh cang. Thluachuah hrampi Jesuh kha philh cang. Cu tikah kum 50 tlin bakah maka cu a paw fak ciammam e ti sibawipa sinah a va piah tik cun e sibawipa nih Rockefeller sorry si cang. Zeidah cang sibawipa na chung thilri vialte rawk dih cang. Ti cun ka caan hi zeizat dah ka ngeih rih fiang tein ka chim. Na van that bik ah kum hnih lawnglawng na nung cang lai na thi cang lai. Kha ngai hmanh. Sifak fate leidip le na thur lak in Pathian nih a cawisan tikah a cawisangtu Pathian kha philh i a cawisannak le a hlatmi chaw le va a buai tikah cun a cung a hling um cang. Na thi cang lai timi bia theih lawnglawng a lungfim. Baw Bawipa ka palh tuk cang ka ngaithiam. Thluachuah petu Jesuh nangmah tu theih lo na ka pekmi thluachuah ka buai sual. Atu cu ka nunnak a liam cang lai. Cucaah caan na ka pekmi kum hnih chung te hi nangmah ram le miphun caah na thawngṭha kan na ka hman lai te a chawva le a thazaang dihlak a pek i te Africa ram ah sifak bawmhnak foundation a derh. Thongtla sinah thawngṭha chim. Thongtla sinah thawngṭha chim. Thong thonginn chungah thawngṭha chim. Sifak ram ah kal a bawmh hna. A Pathian rian kha chunzan in amah mulakan in tete kha nih a thazaang a ṭuan leng a chawva pek. Kum hnih a tling e Rockefeller thi ti lo. Thi philh. Rockefeller thi ti lo. Eh, zeitin na si tiah sibawipa sinah a va check ṭhan tik cun sibawipa nih a rak timi cu Rockefeller zei rian na ṭuan? Pathian rian ka ṭuan. Aho sin ah na piah? Aho sin ah ka piah ti lo. Khuaruahhar si. A rian na ṭuan piakmi Pathian nih na chung a rawkmi vialte damter cang. Bawipa sungah co ko seh. A rian na ṭuan piakmi Pathian nih na chung thin vialte damter dih cang. Na zawtnak vialte tlau dih cang a ti. Rockefeller cu a zawtnak a dam i te. Kum 75 tiang a nung e te. Kum hnih ah na thi lai timi kha kum 25 Bawipa nih chap. Kum 75 a thi. Nihin ni tiang Rockefeller Prison Ministry, Rockefeller thonginn chung ministry nihin ni tiang um ee ti kha kan theih khawh. Zeidah ka chim duh? A nungmi pekchanhnak, thinlung put thiang tein, thinlung put dik tein, Pathian thluachuah rel bu tein kan pek tikah kan pekmi thluachuah nih kan zawtnak zong a damter. Kan pekmi thil nih kan hma zong a damter i kan nunkhua zong a sauter i thluachuah zong a chap. Cucaah Laimi ah Pu Pek Thang te innchung khokar ahohmanh nih cawnpiak hlan ah pek nun an ra pemhmi kha mi thluachuak an si. An tefa tiang thluachuah an co. Cucaah cun zumtu le nau hna, Paul nih cun a nungmi raithawinak bantuk i pe tuah u. Cucu biaknak taktak cu si a ti bantukin nihin ah pek awk ka ngei lo ti hlah. Na thinlung kha Bawipa pe. Na duh thimnak kha Bawipa pe peng. Nangmah duhnak kha i zul ti hlah, tuah ti hlah. Na duh thimnak kha Bawipa pe peng. Na caan Bawipa pe. Bawipa hmaika ngu ti hlah. Na caan kha biasawng tlorhnak le na taksa duhnak hmang ti hlah. Bawipa ram ca sullam ngei te na caan kha hmang cang. Cun pathumnak ah Bawipa nih an pek lila mi na chawva kha a tam a tlawm ah Bawipa buai lo. Thinlung dihlak dawtnak tak in na pek a si ahcun cucu a nungmi raithawinak a si. Cucu Bawipa ram kaunak a si. Cucu na zun ṭhan ding a si ti kha nihin ah kan chim ko si law kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh.